Hallelujah. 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 Baba all along. Pisa all along. Foatu yate oe. Tapua yatu yate oe. Tau tuli vai uma yate oe. Tau tawela lo favor uma oe lava le tua. Ole li. Oe lava le sili ese. Ole matou pati whawhetai ya te oile le tai au. Le ia whamanui na me oile tuale le. O vi o matou no toi. Hallelujah. Seu ao, ave seu batia teia le taia. Ya tuma wa tulava ya te ora inga. Ei sei ora fama lava. Ai ala langa fa filia le tua le taia. Amen. Ya ala mai lalo fa tai. Na tato for falanga ia. Ya no atule le upo le tua. Ya fa tangata na o tafa. Ma lo fa taulanga. Ma lo le vi. Ya we vai. Manua e talu te le fatalofa le taia. A le fi fatalofa tau. Popolon tau awa. Ia le aso te fatalofa mai te. Mole atu le nganga fa maloma le nganga faftai. Le tu mo se si ava no fai on fai lo atu le nganga faftai. Tato e kale sinei la fo i la finga luenga. So e sunga su te tai e le ngate le faltua. O fai au lango mo to faltua le ngate le ya te akono lima te mai tai. Ia malu o le tato e kale si nei te mama tina matutua nga tai leo le utalabo mo le atu le nganga whamaloma le nganga whaftai ia o na leo o tato wanga e le nei tausanga ia leo o tele me o to taltalai le nei taim o le meta ua la ia o le talai o mema tato o mai e le talai o me anu whanofua amele o leo o talai o lona winga o maua la vanoa tato te o mai whatasi e tato te tapua i le atua ile vai aso le tene mo le atu le nganga fa malo tina ave se pati mo tina ile lava yas se le manai ai va ia tu yai o shaina tina o lo fa wa pele shaina tina me lava yas amen ona le lato au po le lato fa mo ia tu maule mamalu le atu amen ia mele mo le atu le nganga fa malo ma le nganga fa tina ia ona le tu langa le lato tapenanga e pe on yai nei la asa ia e whamalo whafta ia tu tatu te unga whale pe ona iai le ngata o tatou malu nei ia o tatou ofisa i o tau e whamanatu o tupea i tatou mawhtanga lo whaungaina tatou ofisa o lo o iel komiti o latou tautaina ma whaafoina le vainga ia le leile tatou ofisa lo na winga o ai lava le mawhtanga latou te whaungaina whaamole ia toi fo i lava le mea na tau mauatu o iai o le te leo taimi whaamole e pe tatou o ni fale o se mosolemi le tatou te anga ia toi a umalon tatou ta apele ai le toi fa fo il mena ia ona ia e toi vala au tu lava ia te o ele na te ia to maftanga to te toi susu matala au ato mafi watu e toi fa sa to me se le wa fai ai se a le ai ele fai ele si vaenga ai atu o to fa ele a ngale ma losi mal tautinga e pe ona ia fa mole ia utangia mai
o le nei fo la tai au ia o le viinga fo i le atua ia e loa le ia se si mea se o lo whanongolongo i le ngango le tumalanta i tainga amen ai whanongolongo tu la wala fa manatu mai ate o e oso lo i lau tāwale tu ta pele lau tāwale e tu e fo i le tu e whaale le mea e le o mwhai o na whaale leia ma o te unga whaale pena ia mo le tuela ngā wha malo le tauranga lo whai nei mai lewa yaso i lewa yaso ia o le vi inga lava i fo yatu i le atua le ngata o mea lo whataha pena ina i tātou ia a o mea lo mwhai o na tātou wha tāua ina mea o lo wha pena mai e tātou mantua e le ngata na mai mea le atua a o tātou o tausi mea le atua amen amen e le whanau malor tamititi na e whapeatu le tamititi ia va aila fong susu le ia e whi susu ia na alu le hei o le tipoti la umon whapuna ia mal klekso lei au kawhai o e kwa ia e le mwhai e sia e te tau o na whatupu ina lona malos ina ia whaonga ina il soi fua maleola whapenga fo la tātou tausi mea le tuona mai amen o le whamoimoi la fiafilne la Yesu inga ina ia mawhai o na nofo malamalama fo i le tātou ngā luenga ma le ekalesia ona pelawa na o tō whalonglongo mai ai le tele o asa o whapelawa tu atu le atua. Nei ei se suinga i le fiafi. A wa fo i la e pe fōringa mai o le whaawawina le o le sauninga le tau le to e whai la fiafi. O isi la a te i fo i le na mata la kapil po atoa. Whapea oi o le aia e la fiafi o toi mo fo i lotu le fiafi. Peta iane la e le whai a whapena mea le atua. Amen. E whai a le fina ngalo le atua e awala e mana o ma. Ma fila ngalo ai e whai ai, o le fiafi la. Sa iai ai lo loto e whaonga ina i, e whai le e saome na i o mai umale kale sia o te malia fo o te whai a onga ai, pe te iane. O lo ftutu na ia, o le la ua amatai le fiafi nei. Ona o le la ato e whaonga o le tato ofisa, mo le a onga susa. O lona winga, e tauna whaanganga pe o mo le a onga susa, ia al tato senga fa Britania ia o le ala a mata ia fiafi no fa beatu la ia o le a faia le sauninga fiafi o la fa Britania a fa pela inta to malo e ngai mai ia no saulo te fali diu ai ta tala tato e kalesia ato amen o tasi le o mea lo fa e mai le kalesia ina ia fa onga ina ia fo ia au finga luenga mai le taimi la to te moli mai le upo le tua amen le ala o le fiafia na nei ia e le fa peatu la le o malta o finga luenga le ai o te manao ina ia amaya tatou whanau o le ale mafuanga wa matana le mamalama tatou whanau i le launga le whai atu le tai au e vave lo le tala no atu ni iloa la la fa pe tatou le no fo mai ai matua e se ale mela o ki e langa te ano ai se o le malamalama be foi la ngai lenga le fu mai ma le ola me e tala no atu ai la ngai le o mamalama le mele moli atu lo na winga tatou whanau au mai tatou whanau ia fiafi e hei whai la aunga e o lo whapea o na wha me alo whaina i le atua e ma whai o na o tauina i la tau amen a wafo e le ise me wha le ngangai ave seu whanau te lo taimi ai whasa mo atu ai nanu mai atu e o mela iai ia tau wa alo lau nanu ba le ai ama se me whapea na iai a o te whapea atu ia te oi o la tau nei o le tupulanga le atai au le kalesia amen o la tau lea e whaoina me le tatou tauti ngai nei o la tau foi e tula e mai lo la tau tai au ai le mo fai on tula mai pe ale tape nei nei la tau ai le mo fai fon tape nei nei la tau manga ia pe ale mamlama i la tau e le mo fai fon mamlama i la tau pe ale failo ia i la tau e le mo fai fon failo ia i la tau pe ale matala tatou vai matatou va ai mamao il fina ngalo le tu tono na luenga malana e kalesia o malama mai amen tatou mai pe malama ia tatou fa malo si mai la ia amen ngai mana ia lava vi ia le tu o te le fa pe tu la te le lotu na nei e tala lava noa ia ai tu le mai ata tu fanau e fa ngai te mi nei ai sia o te le manao e misia la tu te mi ni muli nei o te finta nei o te mi foi nei o tawana o tau la tu le upo le tu ka ko ke le o pe ma ka ko fanga o ke la isi ke ngang ngofo mai al fale ai ese hal mera tek solo ai e ke le lo akula ko mera tek ke le lo fo ila ko mera fai ai sia o nga wo ye suinga vai kai me nge ale suinga la ma fo le kalesia
e le lolo ka maki e ko kongo ngā luenga mare e kālesia, o ke le fefe kau kingo aisea, langa o mele le waka ko wa ai ai. Amen. A whapea le waka le pefale sful kolus fu whakau sanga, whawhelanga leo o mai kongo le kālesia. Amen. O suinga ngei, e kaunga ka penga i ka kou, o la a whapelang a matana nei, o meolo on trial, se vava ai atu po le ale fina ngalo whasino le atu ma whaawawai, ina e mwhaipea o na tātou whaalangolango mwhaamoimoe, i le atu ma lona fina ngalo. Amen. Ya vi ia le atu. Ya nofula oi mfututu nai. Nofula o tong ma mafofo aisia. Nei whapeani. O whaifi au e wale mana e whaasa mo se me. Alau te whaasa mo so atua ia te oi. Ai lo sui a oi. Ala whaasa mo so atua pe ale sui mai oi. Amen. E tau whalanga i se me sui ai oi. Amen. Ale sui ala whaasa mo sau whapertania na le atonu nai matua i sui le le oi. Amen. Mana tō fo i ei. Ia tangata le tau muli ale se whaila unga whaapito i Amerika. Alu watu al tangata le amata mai lesi stete. Alu ai tasi ala unga whiwhi au. Na o mose amal toto. Mose amal toto. O stete muli Amerika whamai. Ala me walenga le sui lau launga ia mose amal toto. Whamai tala whaila unga whaile. Anga wasui le launga. Ioi. Amen. Oi, a le fa sa mo ko le sui ya fa parangi lo pe sui mai. But ele fa pena ko e kaletia o swing ale ya ma ka kia. Ai va vai falling o kingal va ya so len ke a o misia ke o so sa ripinge ke ma kai. Amen. A fa ke lo shine a kongola shine ai pa ma kai mele. Amen. Ai sia. La ngolo o ya le mamalu le tu. O mamalu fo le o ke fika no kai hauling. Amen. Ya tamanga le mai lo upu fol nei taiao. Le lau e kālesia o mātou taltal noa i lo mamalu, i a mātou i loa o oi o le atua pa i o le atua mamalu, o i lava o le atua e te mawhaio na whaio mea malava. Nei tai au tamā, ia, whamanuia la upu, whapaia la upu, na swafa Iesu, a langar whanau o le atua, amen. I le vai aso le tēnei, nei whanongolongo ai, o le au o tina e whapea, i atu mau le mamalu o le atua. E tolu la mea o mowolo wawanoa o te soso atua ia te oe. Aisia, wa vangalo loto le manga ia o te matina. Wa halu i lo loto wale alu ese malo mawhauwha. Ai tolu nei mea na o whape atu e te oe. O mea mawhai ona e whamasani. Awa o lato o lea tu mau whamasani i le mamalu o lea tua. Ina ia mawhai la ona e whamasani. E tolu mea na o tala noa tuai. Talo sio e mana tu ala tu fa mana tu e te o na wangalo o le memo mua o me te mana tu ai le mamalu le o le tua o le melo na lua o me te masani ai ina ia mawhai o ne man tu ai le mamalu le o le tua ma le melo na tolu ai ai manuia lo fa tali mai i le mamalu le o le tua amen ia vai ngā whaka ai koe ke i mai vi ia le tua le wai mana tua ai sea o lo fa au le nei tai au o oe e te tau aveina le mamalu leo le atua. Mana tua no o whai atu le amatanga o la avia il vai aso len tēnei. O lo o iei me o lo i to tonu iai te oe. O lo iei me i to tonu iai tātou. O mea i o fua ia le atua iai tātou. Ina ia mawhai o na tātou loa le atua pa ia ma le atua mamalu lea. I le tusi e i o sua mta upo tolu whai mua ta watu le fitu. A o sua iei lau tusi. O na tātou whai tau whātasi mai la ia. Whawhitai le atua wa mai lau tusi, a whapele a mai lau tusi, e le a whaina, mea tā ua lo mai o talinga, e te whalongolongo ai le upo le atua, e tupul whaatua tu le tau longolongo, o le tau longolongo foi, o le upo le atua lea, e le mawhaina longona e o vai, o talinga e te langona e le upo lea le atua, whaafafonga foi la tātou whaitau wai, whai upo mumua se tau watu le whai upo e fitu, tātou whaitau whaatasi i a, mai watula i o sua le tae o lava, watu ua e i lātou o se tima, ma watu i o ritana, o ia ātou ma le whanau uma Israelu, o lātou na nofo i le mea, ai le isopo i ātou i lātou o i o ritana, o ma vai aso i tolu, o na wheo ai ai leo whaipule tongala wapi, o lātou whai atu fo i le nu ua whape atu, a o tō lo atu le atu la au o le whea ngainga i ovalo o tō watua, o ave whaitau langa o Salavi, o na tu ua le o tau o le mea tau te iai, ma o tau mulmuli atu iai, a ia whaia se vahe vahai o tau ma le atola au, pe lua ni awhia kupita pe a fuatia, a ua tau te whaalatalata atu iai, ia o tau loa le ala tau te u iai,
a wai le iuia o tō le ne yala ana mua. O whai atu fo i o sua i lenu. I nā whaapaieina ia o tō e o tō. A wā e ata i au e whai i ova wa venga i o tō luma. Whai atu ai leo i o sua whai tauranga o whape atu. Ia o tō sila atu la au o le whengainga. Ma sopo i atu i lumo lenu. O na la tō si ti ai leo le atu la au o le whengainga. Ma la tō o atu i lumo lenu. O whetalai mai fo i ova ia i o sua. O le aso nei o te amatai o na whaatupuina lo mamalu i lumo Israel uma. Ina ia la tō i loa. E peo no iai a mose. E wha peo no iai a te oi. Lua kornitum tāpue wha. Ono se atu fitu whaitawina e wha pea. A wā o le atua o le na whai atu. Ia pupula mai le malam lama mai pōli uli. Ua pupula mai fo ia o mātou loto. Ina ia mamalama e ilo ai le mamalu o le atua i fufonga i o sukariso. Wa ia te i mātou le nei oa ipu o mea. Ina ia le atua le matua telo le mana. Ai le ia te i mātou lava lea. Fa mai le tala a Iosua. Ia tau loa. O le ala atatou sopo ia le Ioritana. E le mawhenga sopo ia. Ai fa mai al tala a Iosua le no. A kako vava aia kulo wa si e le au fai taulanga. Ia le ato la au le atua. O ngā kako muri muri e lola ia. O le ato la au le atua. O lo ia le mamalu o le atua. So se kaimia e avel ako la au ngei e se tu taua e taua i Israelu. E makua fe e kangaka e keke. Ile mamalu mal makaukia o le malosi e maua le whangaunga Israelu. O ngā waia i la tau le mamalu o le atua. Ngā whaamangako e le kua le whaamaongi. O langa whengainga whaia ia Aperamo. A wafo i la mana tua. E le i kaungu le forforanga ia Aperamo yo i kanana. O le ngau mai e lola ia le lang koe whaawa we mose. Inga ua avel whangaunga Israelu. Wa whaatangata a wha pano a ele whaapango ka inga. A ua whai ma fo i matangata fo i le. E whai ngā luenga i o e akupito. Inga ua o le kaimi fo i le ngā lue i o sefa. Makau li kaimi le ngā lue i o sefa. Amen. Ngā whaangaki ngaki a kua i e mangko mai mea. Ia o le kaimi la lea. Le ngā lai longa koe a mai e mose. Ia le ngu mai o i whefo i akupito. Le langa o mai lo le nga whapea koe lo le amakangol kuse Iosua. Wha mai uoki mose la o onga. E wha mai kula i mai lo Iosua. O le wawenga mo mua la wala le nga whaia i le ngofua. Inga po le kaimia kula i mai e Iosua. O i o le taitai o le whanangwa Israel. O le kaimia le nga sopo ia i lo Ioritana. Wha mai lo le kala Iosua. Pe o nga whaia ia mose. E whapea ngā fo i o nga whaia le atua. Kaimia. Amen. Le ala wha mai aka ngaka Israel se o mose a ale fa ku Iosua ele o mose o le atua aisia o le mamalu o le akua le nga mafua nga whai ai mea ele o le iloa tangata ele o le poko o le kangaka por ka mau ainga e mau o le kangaka le hai o le atua e mafua ai o le mamalu le o le atua o mawhai ai o nga whai o me kekele i fōlinga i lumo o le whangaunga Israel o iei la mea kaua ia e kakaunga e iloa pe e kau aveinga le mamalu le o le atua aisia ale wa whamaiku se kone nito Whamai, o le oa fo i lea. O lo e i ko kongu ia i kako. O le oa lea. A oipo o mea le iai. Inga ia lo le makua i makau kia o le kua. O kako, wanga ungi ipo o mea. A lo iai le pa ia mani mamalu o le atua i to tonu ia i tātou. E leo nganga ngofo la, so se mea te alu iai. E iai mani mamalu o le atua. Le atua te le atua na whia le langi ma le lalulangi. A le wa fio te tonu ia te oe. Amele. O le mea lai kakawonga eiloa. Ia eiloa inga le iai o le atua i lau tangata. Mana tua le tala Iesu le na whai i o nau so. Whamai o le anganga pa ia. E le kalia le lalulangi. Aisia, langa lako ke le o ilo hako o ia. Amenge, lako ke le kalikongu ia ke ia. A oto. Woto lo o ia. A waia, o wa lo ia o ia i to tonu ia te o tau. O lo ia i fo i lunga ia te o tau. Amene. Amene. A wha pēla e kei lo le iai le o le anganga pa i tonu ia te oe. O lo e lo, o lo ia i ma le mamalu o le atua. Amene. I le whenga inga tuai, e wha kusa le ako la au lea, o le mamalu le atua, la aka hako wo o koe se kaimi. Anganga o wha kai kai aku wha pēa. E ese le whai ngofi.
e le whinga ka. Lo le ye o le nganga pa ie ta tonu ia te. Amen. A whapea o lai kei whafo. E le mawhaiona e whongo mai a kia usa mea e whai. Aisia, langa fo langa le ke le lo mai a. Langa lai whafo i o. Amen. Langa lai whafo i o. Se vanga o le ke i. Amen. Le ke kokongu i. E mawhaiona o nga e whongo mai a kia. Mai whape mai, mahalo pasta. Aisia, e le mawhainga wha mahalo, marika ngakale o tau ia kia. Aisia, e le o loa mai a. E le langonga mai a. A o ele ke popula mai kuloa, amen. A ele ke sila mai a kia. A ele ke langonga mai a. Nga o ele me whainga e whapea mai a kia. Mahaloa pasta. Aisia, unga ula ngonga, aisia, langa leo ke ie i. Amen. E le ilo ka ngaka lai o tau. Langa mamao i o. E le sanga antena kai pe o antena le iai. Aisia, ale wai langonga mai a iau antena. Amen. Le ala ke whalongoloma. Langa leo ke ie i. Whamaila o kala Yesu, e le i lohe ka ngaka o rangi le nganga pai aisa, e le o iai ai la kou. A o oe le ke pupula mai. Amenge, peke kei e lo wheko ngai ake oe, amenge, e le mawhaionga e lone mamalu le akua lea, pea e le malama le mamalu le akua le to tonu ia te oe, ongo le nganga pai e le kongo ia ke oe, amen. Whai ka ngaka ngai o kafa, e whalongo e mele whamesi whiwhia. Ia ngā. Fosi pe e pula mai o ke faisets. Amen. E fio e o ka ko i meia. Ai e le loa ma e le mamala mai. Ke longa ma kwa se loa me ia. Amen. Nga lo loa kwa les kalinga alu les kalinga. Amen. Aya. E le ma faio nga isi suinga isa. E ke le o iloinga me mamala ma o ngai ai whakasi ma oi. Amen. O me e whakawainga me momo. Ia loa. Muli le me o il mamalo le akua. Ia e lo kinyoro ia le mamalu le tu. E avaku le akola au. O lo whapeanga, wawai mai kangaka. Whalolongo mai kangaka. Whei kangaka. E whapeanga afo le mea kaunga ia ke oe. A e lolo ia le mamalu le kua. Gelanga oe. E a mga ia oe kangaka mai lo e kangaka. E sea oe. Ai sea. Langa fo inga le o ele ke kau a venga le mamalu le kua. Amen. Hallelujah. So se me ke alu e peke ngofo le pasi e loa le kanga lo mamalu le kuanga ke amen la ngofo kanga o kafa fa ber kanga lo kafa pola me pe ko si pakai ala me se me ongo si pakai a o ele si pakai nga fa ko e o le nganga pa ile ko ko ngia ke la o le power le o le manga le ke mu ke mongi amen we vai ke le me kaunga e lo e o se vanga o e lo ma e kalia inga meia o nga mafailea o nga e whakaua inga me ia, amene. Me mua se wawai ale mamalu, muli le akola au. Ai wawai le akola au. O i, ai, oi wawai me o le akola au le, amen. E leo se akola au whala, amen. Whapeka ko se ako fo le, ba ilingi mea lo makua le, o le whainga le akola au le. Oi vai me o la au ye o kafa. Le lang whamai e lor kala Yosua, vai la whaikaulanga amo, amen. Amo ia, ia la au ia e au kafa, e amo ai. Mele ngā rai fo inga, ngā oki ka mahalole ngā luaku kau kango la kola au le ngā mai ile ka vale povi fo inga whaka vale mai. Aisa, la ngā le kango ia si, e amo le mamalu le aku. Amenge, e leo koe amonga le mamalu lea, o le wakau awe nge ka kou le mamalu lea. Amene, hallelujah. E leo koe amoa, e leo whaife au, bo leo sa le vi. Le hai, o le wakau awe ka kou. Amenge. Hallelujah. A e loa le kau awenga le mamalu lea. O ko kongo la le akola au lea. Fa mai le kalaga. Al tusia. A whata oto lua lima los fulu mai. Fa mai e whalo fo i e ke rupi o la apa au ilunga. I e whamal malu i fo ino fo le lofa i o la apa au. O whesanga i fo i o la mata. I e whasanga fo i o mata ke rupi i le na fo le lofa tono. Fa mai e au kilo les ko rupi les ke rupi. Ai koe au kilo fo i le akola au lea, o ko kongo le akola au lea, e kolu mea i e kongo le akola au lea, amen. Aleluia. Nge whapea ngā le akoa fo i e leise me kokong, le ai o le i e kula fongo papa maa i nga sauma mose.
Mangkua ele papa mahalenga sa mo mose e sa wanga sa le ngu fa le fulo ai ngo le ngu amen le anga ngo fenga ka amen fa fe kai le fa pengal ka ko ekalesia e se le yo le ekalesia amen wa le foi e me hale o fa ingu la papa ma amen e pa holo papa ma ai pe kai angela o lo o yai mal ko mose ma ko le lo mal mose ko ai lo ko i mal ko e fa yaku se ke o la me le ko ia o la fo ni menga pa wal menga ko la wal mena ia amel le ai o la ia ma ale ko lo ia ko kongu ale ko le fa fetina o le fa ia la ko fa mangunga pa fe ia lo o lo ia ma malo le tu tono le kalesia amen hallelujah ele nga ka lo ia ma malo awala kala au le finga nga kwai ale le finga fo o le nga pa ia le akola au le lo ia ma malo le tu amen hallelujah ele ngisi o onga silo le kalesia o le onga le kaminge o le nganga pa ia la vai ka ko mai amen longa lua fa mai le kala Yosua fa pa ia oko ele fa pa ia nga se fifi au o ya ke ngo fa pa ia amen amen o ka ko o ke nga pi makanga nganga ka sol si singa kalo muka ika fa mol ka kalo mai e ko ka kalo so fo ia alala ele ma fai nga kalo nga vesea ya lo kanga ka fa pa yenga lo kanga ka o ke ngofu fa pa yenga aisa e ke lo le ya amen fa kanga ka nga o ka fa e ke lo amen pa fa le ya amen ya we va vai la ya amen e ke lo la va fa me lo ka le Yosua fa pa ia mo amen o ka ko ke le la kilo sol fa pe ya le pa ia la le bosa la le fu ku mai le pa ia la le amen ang mai lunga le pa ia la le ke no o ke kilo fu le pa ia le va ai le pa ia amen ai ku lu mo fa aka a fa lo va vai ma lo fa pa ku ma lo se fa e fa ya ku yo maka ga fa sanga mai ke fa pa ia lo volanga la so amen kusa po le ale fa mai o lima nga ke lunga o la wala ya ke e ke le ko fa ya ku yo lima ya aisa wa pa ia lo lima kusi le aisa o lo ia le nga pa ia ko kongu ya ke amen e ka si fo lo lima kusi fa pe mai le nga pa ia wa fa pa ia inga lo lima kusi fa mal mal aisa o le ko kongu ya ke ele ngo fo i pa uma sa ninga e ke alu ma o le nga pa ia o le ko kongu ya ke amen so se me ke alwai amen po la le lo vale me o kanga ka ko fa finga lo nga ya ke e ke le ko el wa ko foi la pi le ai sia wa fa pa ia hinga lo fiva amen ka woso mo le muy ai fa mai ala ngang pa ia a wo le muy amen ai sia vai le mera le pa ia foi ka u le ya so amen ai a ho ai lo ia le ngang ale lo ho mai o ki fa pe ke ai makanga sa lo volanga a makanga sa ka sa le ko mumu fa mai le ngang pa ia vai lo fiva le lenga fa pa ia lo fiva amen ai sia langa lo ia fa kasi ba oile ngang le mamalu le ke kau aveinga ele nga langinga pe pesinga e ke kau aveinga mai le aso amen fa lo kuka fa pa ia ma lo kuka amen e ka fiolai I remember one day o ma bo ma eloi o ma laikia fa yanga ke o la ko ai ke la ko ai ngalo ke le kikia ola ku le sia so fa mai sa uia se o fa ola no mai wangalo nga ku fa fe ke ko ngol kek fa ko ka fiola e lo ngol nga fa pa le me fa mai le ai e ma fa ya ka ma ka kalo loko ke longa ele ia se ke manga ia mo ka porque ke le ave is fek ai sia nga fo fa pa ia le ku inga wakali ke longa fa mai le kala Yosua o le aso ngei ko ke ai va venga yo ko lunga se wala nga kwanga ele vai se va venga ola ele fa pa ia inga lo nguku amen awa a fa pa ia ka ko e ke va va venga fa mai kala Yosua o le aso ngei e ko ke va ai va venga ala me mo fai muli ai e ke le muli se kanga se ke muli le mamal le akua la kuspa ia male lo kai mi male akua o ngai ma ele mamal le tu amen e ke le fa kali la sa se ka fa pa ia ko fa pia ya ka ko ya pasta si fa pa ia mal me amen le ai e ke pa ia me ala son fu e taula sa
Asia langa ngai ko kongu ya ke oi. Se halanga la lo vale so asia langa ke lo lai ko kongu ya ke oi. Amen. Hallelujah. Wai nga foka ka amen mai asia ala le wai lo nga ke lo. Amen. O ka ule ka kala isa wa makang sala mo fa maongi ngai kaya asia. Wa koe ma fau I me yenga kupu ala ele mamalu le ku. Amen. Awange ngalo ya ke oi. E la ngaka ngai muli le mamalu. E whapa ia lau kangaka. E kahua whapa ia lau kangaka. Ia I lore le. Sawa I me whale kong. Se wawa aifa mole ha. Whasau sao le le. E lolo wa ia koe me whale kong. E mo inga koe whilo I maoe. Amen. Amen. E lolo whanonga koe o para wale mai le se whape ako. Ia, praise the Lord. Praise the Lord. Le para wale mai anke o. Ngā lau kakalo I le koe makua hao. Koe le nguko le ngikangaka. Aisia, so lo yele mafai ke o ke kalango ai. Lo yele pule wa vaku ya ke o aisia, o lo yele malose le lo kanga, o lo ya ke o le o lo kongu ya te. Amen. Fai mele le e kaunga malama ai. O mele le e kaunga o inga ai mai ku mau ai aisia. Fa mai e ku mau I le mamalu le tua. Ai ka ko fanga. Kalango pe ya. Ki mga ko na makanga le kale se samo. Ko kele o le fai poipo. Me mo moala le fai ngo fai. Pe ko se fulu fiku e fai ponga nga fai la sa ka. Esa fa pa ia mo lu mo le ko. Amen. Ai va ve ku me le pa ia ke no e. Fa pa ia. Fa ko I fanga. Ka ngo I fanga. Ai sia. La ngo ka ko ma ko ka ia va ai la ko la. Ile mamalu le ko. Manga ko le menga la ngo ki eli. Ngala nga oki eli. Onga wa saula ve ile ka wala nga fai ma veliskia. O feoki langa whanga ue kōlua. Whanongo kunga, o le mea nga piko siling ma whakiele ko inga, o le lawe whaalua lue lang fōm whakakalipo le halkalo le kaua. A le mea nga mai whakie whamai, wa ave fo I male ako la akua le akua, le mamalu sa ya Israel, pero malfaku. Aisea, o le oko ya ise mamalu ya Israel. Ke lo e, awange ual kako whaukua. Kala hoa, au kifa mai la kari, whaukua pe iai. Wa yo kifa mai e malo ya so amen ya o ke fa yakwa ya ke o malo fa maongi lu mo le ku ele ku wala ku alalo ya ke o ke alofa ya ke a le fingalo le ku ha nga fa lo wolanga aisa e o mako a o ke fa ngai malo fa nga u ya kai le mamalu ma le pa ia ma le maka ngo fio le to pe ngai vai mai lo ko inga amen ai le fa ka pe fa pe e pipi o fo mal ko inga ya amen. Afaka kai me pa pele pa ia foi pio foi o amen ai asa saola ka amen e fa sa mai ko amen aleluia o ke fa pe ako ia ke o e lenga ke muli me ile mamalu ai e loa fa pa ia lo kanaka inga ia e ma fai nga e ka fiel mamalu le ia ka fiel malo le tu lo volanga ka fiel malo le tu tono le kalesia e ese el ka o le ye mamalu le ko amen. Hallelujah. E ke la ngonga inga le akua. E ke le fia lua se mane me o yei le atua isa. Se ue la ngonga inga longa awa mai ake. Oe amele. E ke whanongo ako o whapeo. Se ua malia lo loko. O isi kai me ke le mamlama por heme malinga I olo I maka. Se le ua kaure le lo loko le akai au ma le aso. Ue la ngonga inga le pai mai o le akua. Nga e sau ma le kele o mau mea, ma le kele o I kalafu, ma le kele o mau whioki mai, a o e sau lo I le akua ame, e ke whanau se ua pai ha le akua lo loko. E ki ngā kuri o I au kalafu, ai ke sau lo me ele mamalo le akua, e ka penga le akua, le isi awala ya, e a kali akua I lo mga onga lea. Pe a e loa, feso ka I awala o iai ko kongu ya ke oe. E le mamao, e la kalaka ko ngolo la upo lafu, ka hofi le malo le atua. Ia loa, sa ka wamo le pa ia o le akua le whengenga kwai. Sa ka wamo, kemingei, le ai, o le koe amoinga, o le ua kākou kau a vehinga, le mamalo le akua. Amen. Masalo a whapea o lea, e lau mama whai poipo. E ke whea loa loa ai a fo I lele o ngol mama I kaungaka, e sufuru mara ko lua whel kau lau mama whai poipo. Amen. Ke longa e ke le manga o ki fulu ipu mo lau mama. E ka kala le lau mama pe a whai lau kanga mea isa e ke ua folo le masin ka mea lau mama kaunga ka. E ke wha pele pele I ai. A wai ke halu, ai halu fo ia.
e kaule lua lunga le sili ma lima le mama pe kongi fo le pe e mo hakolo lima a se e mo mai esa la le ki ka wa veinga malo mi mika amen ka fio lai pe fa penga ka ko loko le nganga pa ia o se me ka u ma se o ka ukele ka ko ke fa mo kako ke fa pele kako ke fe melo ya isa langa foi langa ole o ka ukele le e ko kongu ya ke o amen inga mo ilo e ka hofi le mamalu ko kongu le ka ia o ka ko le ngaka o ka ko ka ta tonu o ta to o fa na o le tu o fo ia le mamalu le tu ta to ave nai na e ta to lo ai o ta to o si taulanga so tu pulanga o filfilia le tu e se le manga ia le tala Peteru e vai tala Peteru fa mai e ta ofi le mamalu le tu ilo wolang ka ofi le mamalu la e le nga ke ka ofi ilo wolang ai ka ofi ko kongo le kalesia ai ngi mele mangwe le kalesia ke le fa pe ya se o mai fa fi au fa le mele o fa le kon amen le ai se o mai le mamalu ngai fa foi fa ia fa be e se le fa pe ngang fa nga wo le tu fa nga ai fa longa ko vili ku se si ke o Facebook ke o amen fa penga ke I follow va ai lo Facebook mai bo ka fio lai vai le pia le sau ke lo o foi ko fa yelo pi alo ko va la sister se ave es el ngame amen la ka va le ka Yesu ngame amen ku la lo fa ulunga ma lo fa ma ulunga ma lo fi ka ngaka ai sia ile fa penga se ka lipo sa finga o le tua vai le mamalu ka o filo volanga ele lo ku falstanga kisi solo le ma fusi solo e pe io se angelo lengi pa ai e halu ma lo ia ko kongu ia ke o amen ko lo fiele le ma lo fie kala ma lo fie kangaka awa ku fa pe ko ia ke o manga ko lo kala lengo fa ke o e ala ngale akangia le li ile vahenga le lo kangaka no Facebook aisa e ke lo fa kanga inga le mamalu le ku le vahenga nga aisa ke fa pe ku le ku kango mai lo o ke kango mai lo Facebook aisa e ke le manga o hai e le akangia I fo la le kua nga o me le ia ma me makanga ma me ka vale ai o nga ya e ke le fa kanga inga le mamalu le atua le I le vahenga le lukanga awa anga e fa kanga inga wa kangia le mamalu le atua amen amen ne fa pe oi fo ka unga le Facebook le e le ka o mai ses ai o Facebook mai le ma fo wai salamongi e sa ka vale le swa fo Yesu ya ke oi ele o akangiele mamalu le kokongu ya ke oi amen man ko le siaso sa o se sio akari fa le nganga I ke o kangi mai vai le finga oi fa ko ya vai le finga oi le finga o Facebook fa ko le finga mai oka la o lunga la o lo solio fa o kangia o fa ko lo ala le mo kangi ma o mafakia me o fa ko o fa ko ala me ke lo fo ngamea walang ki nga lo walu fo yai o me nga lenga ma fakio lo walu fo yai ku lo foi kalam e lo fo nga fai cause melele amen fa ale lo poco malo lo inga e ale nga lo va ke le oska nga kaya o lo ka ave inga le mamalu le tu amen e lo va ia ko ala fa mai ngai malanga o ala la fa ya se ya ma o ke au fo ye me la fa be sa le ya mai ka ile sa le ya le o ke fa penga isa ele a kania ele mamalu ya ko maule mamalu ya ke oe ma amai le kalesia ele nga lo sa le kalesia fa ilo lo fia mamalu le ai o le kalesia e mai ele mamalu le atua o lo ye ko kongu ya ke isa o oe le kalesia ele o se falsase e kalesia o oe le kalesia le atua nga maliu ke liso ya ke oe ya kania mai la ke liso le oranga inga o fa pa ye inga lo kangaka ma wo lo aku le mamalu le atua ya te amen mai ele ngaka inga e lo aku le la fa mai o tou lua tusi pe lua mta po Peteru tusi mo fa pe fa ipoiva a o tou o tupulanga o filfilia ele ngaka o filfilia o ko sa o si taulanga o le no pa ia ma le no o fa pe ona fa ta wina mai nei o tou ta watu ona le lei nei va au ya te o tou nei le poliuli o lo lava mamlama e matua hofo ke lo e ava ise se ke o ya hofo ya oi ya hofo ya oi amen ai ora vai me ke va me o ya ko sa fo le fo ko sa amen ya se ka ko fa longo kwinga o le me kas asisi mangeli male sa o la ko kiki ka fa alo frasa ale fo o le me kas amen ya hofo ka nga ka swing o langa
A whape le ofa se ke o marasuinga lo wala ke lango e ke le ngonga le upo le tua. Nganga e sawa le skalinga alu le skalinga. Fa mai o ko ma kwa fa longo le upo le tua. E alanga ma kwa fa longo inga e la ngonga ma fai. E alanga ele faia onga ke le fa longo e ke le la ngonga inga. Amen. E le se me sui ai kangaka. Na le upo le tua. Le foi se me fa pa inga kangaka. Nga le upo le kwa. Ele ai se me ma fai o si ke le tulanga o tangata. O nga le upo la vale tua. Fa mai o oil mahola. O le fale nganga. O le oso taulang. Amen. Ele o se ma pe. Amen. Ai halungi le lalolangi oka. E kau fiofi o kala mau makalanga amen. E ke fai o makala le lalolangi ngai. E fa la walunga e fa lau si leo lau. Aka fa maela. Ai sau ko kongo fa le ko pe wa pe la ma amen. Le o se ma pe. O e ma hola falenga. Ale fa mai kus pa i o kanga fa ola inga. O kanga kalkongo mar fa totoa. O kanga kanga e hola. Amen. Amen. Pamaile se ovanga nga pasta fai se o makua so le aloma o loma lo ia fa io langa heola ma ale amen amen a kaupela ma pa wal me ko fanga la ma ka le me fanga ma le se me fanga la ma o le upo ale ku amen a ia le malu le ku amen ke fa ko ke sau se ma ko hakangi le malu le ko hola ko amen amen kalango hola amen pula mai ola ngofo mai ola kalo mai ola fakalo fa mai ola amen so se me fa ola o mai sa o ol ma ola hallelujah amen ai lo le ma ola ke fa beatu ya toi se ke le ko ngofo i mele le e fa mo le tu amen e ka la mo e mele le ke sa i fa mo mai amen le fa ali mai so fi lo se me amen wala le me fa ke fa ke lo ko ma wala lo mai wala la le me mai se ke fa ai fa ma kwa fa mo lo ko amen o mene ngalo ya toi le vanga o fi fa li liu le vanga mo ma o se ka fi ku ka fa li liu se balangi ko fi le se va nga ka la kikia fa ku le ko wala manga ia ka ika fa mai le ko ngofo ilalo fa longo ma ki ngala ngale ko fia mo se fulu ka usanga ngo ngofo mo ulalo o le kaimi la un palang la fo ke faliliu au ke o halu lunga isa o skai le ko ngofo ilalo mai fa longo mai awa o malo se fulu ka usanga o fa kai kai ko ke lango fa mangu ia le ko ngo faliliu fo yang polisi finge palang o ke o akulo ai fa pelo le upo tai ma o tato fa liu le nei fe o sunga le li eviko ala ke se la fa ko ku ku fi ko ai sia o ke lo le menga vala o ya o le ku amen me fa la ku fa ku a fa pek sa ku sa nginga fe vinga fa la ngo fa piko e o akulo fa liu ya ke ai sia la ke le ma ke misi e fa pe o ngofo fo ya pasta ma avela o kalavo ya me le ma fa la unga le ale fo fa me ka ko ke ngofo fa le ka ko ke makamaka mai e nge me po e fi makamaka ku ia me le ka ke fi la ngonga fo le pai mai fa la unga ya ka sa asa e fa kanga le ko lo sa se e la ngonga le mamalo le kua e ala fa ngale swinga kanga ka onga la ngofo ma fa le makamaka mai amen amen a o lo yaile me yaile kua e ke la ngonga inga lo mamalu amen e ke la ngonga inga lo pa ya ku ya ke oi amen ke lo ale pa ya le chua ya e pa ya ku ke oi le ingia oi e pa ya ku ya ke oi ke mai le me ki nga e ka kongo le awolo fa ko mai fa pe ku le ku o e ka kongo le mika e ke le kango le ki aisia e lo le le ku le me ke ma fa kia amen o nga pele lo langi kwai ai ki le langi fo aisia se e mala malama ala fa mai ku se ko ngiko se e pupula mai le mala malama le mai ko kongo ya ke amen po le ale po isa la langi le boy ai e mala malama le kanga ka le ku aisia ale ke ka o vinga le mamalu le letu e le nga kaina se ka ua yo me ke mo le mamalu letu o mengi e lima ke mo mai le mamalu letu ale va vai fo ya nga fo ka pe nga kule le ka ko pe panga ke alu mo inga ya a wonge ngalo ya ke o se me o ke kala ngoa kwai o ke le fai me kalpelo o ke fai me mai vai fo me lima yo fa mai ku nga ya alu mai lo me mo mo e fa malu ma pui pui ya ke oi
Ai ai mamalu le ko fanga Israel. Ele ise feeling mang maloya Israel. Ai sia nga fa malu ma pui le tua. Ele nga kalenga se fo wa ile tua me ya te ai. Po le ale lava la faso. E ya le wala le tua. E fo wa ia ku ya ke ai sia se ole ko le mamalu mal maka ngofie o ia hanga me o malava. A e mamalu le ko. E ia me fo wa ia ke ai. Po le ale so o maliu o ko ainga e fo ha ia le tua ia te o me fa ia. Amen. Po le afo so o lufu kasel ko ainga e fo ha ia le ko me ia ke o. Amen. Po le ala bala o kala. A e fa maungi le mamalu le ko e avatu le tua ia te o le awala fe so nge o kala. Ai sa e fo ha ia te ia e le ngale vaku ia ke o se kupe e avaku ia ke o manatu le lei. E avaku ia ke o le fa o kanga kakao. E vatu e te ole poko ma le malama ya. Inga ia whai ai mea tonu malama. Amene! E se le manga iol me iel mamalu. E ke le maua mai pe e ke pas. E ke maua mai pe alu mafuka ma le akua. E longa kaimi panga o mai. E le ngaka ngafa mai ya. E wha manga inga oi. E a waku le malosi e ke le lo mumua. O ma whakianga ngai ke ui ai. A e iei le mamalu le tu. O ke whape atua ia te oi. E ke la ngonga le loko kele. E ke la ngonga la valu malos. E ke le mawhai o nga e loa. Pe ia ele se mea o kupu. A o ngolo o ia ele mamalu mal manga leo le tua. Manga ko foi, power is not just an explosive. It's the ability to get results. O le manga le kalangoi, o le mawhai e kula i mai e fesuia inga lo wolanga. A whape le o suia lo wolanga. E lo ia se manga i le mea ngā lo kangaka. A whapele o iese suinga lo kanga ke vaenga ngalo bolanga. E le o i whakanga inga le manga leo le atua. Inga i e whakasi maoi. E le ngaka inga e avaku mal file mu. Wai vai me avaku ya ke ai. Ve vesi kangaka. Ai file mu halo loko. Amene. E ki whalongo a kua ilo ko ulofa pe e ka whiorai la ka ako. Le fo wale ise mea. Anga ke ngofo aisa. File mu halo loko. O la ke wha le kua. Ea, o ia le kua nga ke mawhai o mea o malava. Whamai o ia nga ke wha ako me le atoa. E wakul file mulo loko. Ai whalongolongo ako kausisi i fora leo lo magua. Wa amaka ngaluifo hai lunga. Wa uma le do re mi fa sol lato. Ala o ke hui fo hai lunga. Amen. La wa luako hai lunga. Ai pe ale file mulo loko. Fa pe ako e langang pa. Ia mangkua le ke kaua vehinga. Anganga pa ia. Se fiso soangia kwa alking haulingi ainga. Le fo kalo fai se ufanga uma kwa ifai ila ngofai ai ke le fiso soangia foi o finga lo makwa le ia le file mu aisa ai le mamalu le lo wang ai mal file mu e va ku ia ke amele po la fo le fia po poko me ka me ke wa foi langa wa yu vese ke ka me wa mai ma ke li ka me nga pila ia la ka ko mumuso e fa ko nga me ke le ai fai al ka me ki ai fo ka yu vese ke ka ki pusa wale ai sai silanga me sa le ai so e lengi lengo fa ke ma on ai amen amen ai fia la ia lo fa ka musika ko me ai lo kikeli nga aja on me mai fa kongu le ai lo filemu mo ya si voi ke mi la fa nga wo fo pe wa kingo le mo wala po ka me kia ngana pila i pe ko so mai ele skin ko so fa ai e ese al po ngai vi moko ese po ngai malong amen o po ngai vinga mo po ngai vi moko e manga ngau po ngai vinga ki nganga la po e makua vai ale vinga ko kongo amen nga la se al mele ngau mala wa amen amen amai al file mulo loko amen ai le saulo lava pe wala po nga pela ia se sumai la ia sau ila le ai fa ngofo le ia sia ke mia ka ko lai fai ka ko fanga ke fiu fa soia ai faia o fangela ka fanga fa mai sa le ia o de le foko ka mama me ka soia wai evala wai soia asa le foko ai loa al fia ka kala kiki lang fa la ke le ngal wenga fa amen fa pe ko ya ke ya le mamalu le ko nga vakule le ko ya ke le file mu po le alo makua nga wo yai si le afainga ki fa longo foi kala kanga ka amene kausi lo maka ngo fie mo lo kaule le amene se si le ko lo ngofo file mu ngofo ko kasi lo samuel makafula le kaya amal ngi fo waka asa la ngai lo yele mamalu le mele lo se menga ele ai le mamalu le ko
e sawa ia amenge. Pulea le makua nga waivi ia le lo makua amenge. Po waiva pe wa selau malaiva ele haise me o ya. A e le mamalu le amenge. Se o le me kaua le. Aisa se e file mo lo loko. Ki fa longo I kala kangaka. E fa pe aku se o le ia Yesu man. E manko le sikai. Ao isa mo pe mo ngai o foi aku lai. Mo ko ma keki. E fa me se o mi jonga le ku ma keki sa. O le an me ku. Fa ma so ko fingele le mga fet fa pipong. O fa o la ka me fai. Ke ma ka ke kalo ai mo ke. O fa o fe la ka ma fai pepo. Fa me le ska ma fai pepo. Oi la kalo I ka o le ska fai pepo. Mai le usa mal mama. Oi la ele mama o ka o fik mo kai ko le se me la mai se mama ya ka. Fa mai lang kala vai. Fa mai o fai pepo ya Yesu. Fa ko. Ka fiola eso le loko ni ke. Nga fai ai ngalma ke ki la fai pepo nga mai Yesu nga makakalo ya nga asia. Se wa vanga le loko kengela. Nga me mission ngale kengela asia. Ele popole pe ese kama pe le ese kama asia. Wala va Yesu. Fa pe e la ngonga le mamalu mai lo mamalu. Se ke le popole I kala kangaka. Amen. E ke alu ma le loko fia. Ke le fa pe fo e lo me wa makua nge ke kau su e a o e fa ka pasi o mo fa ka a lo fa ka taxi. Kala ye fa. Pe taxi pe train pe ha o ke popole ya e lo a e le mamalu le kua. E ia le kai me a mai e le kua. Amen. Aisa e sila fia le kua me umai lo loto. Hallelujah. E le ngaka ia e muli me ia le mamalu. Ai e lo fa pa ia inga lo kangaka. Ka ofi mau onga wa. O lo ia me fo ia le mamalu le ha. E le ngaka e file mo. Ia a lo ia manguia o fola. With this, we have a lot of things that has been promised to us. Not only that we have the protection, but also we have the provision, the power, and also the peace. And all the promises that God promised to us. Everything has been provided on that cross for you and me. Ava vai la ka konga le konga fai. Ilum ka upunga lu ful kolum ka upus le fai busuma leiva o le kusengu mela. Fa mai ele se tangata le tu e tala pepelo ai o ia. Po se atale o tangata ya e sala mo ai o ia. O feta lai mai o ia. Nga ke le fia e. O feta lai mai foi o ia. Nga ke le fa ka ungu winga e. Ko ke lor me le fa yangange. E leo se me fa ko akupunge. O le ko kele la ko fa la hunga nga o mai mala ko ka kingo mala ko perfekanga. E ia le kai mi la hanga I ko ka ko e ka le sia kulanga le. E el perfeka le tu nga ko kausia malanga au nga mai Amerika. O langa kala le. Fa mai wo va yaku. Wa hanga mai kanga ka mai le malo. O nga mai kanga ka mai le ku o mai wala ko vivi I fakasi. Fa mai le nganga sa moa. Wala ko mai nganga SS. Aisia e mala malama le tue langa e kalesia. E kalapelo le akua. O le mele fengange. E leo se menga fai al kangaka. O le finga ngano le akua. Nga se e kako vava I kupulanga kaya. Uma aku kako. Alai o mai kako fanga uma fabeang. O le mele nga kinga inga siu kama mo siu kinga. E alwa siu kama ko nga mawele le leilanga ngang. A leo mako whenga ngui ma wha awahuri kala le lei. I se nganga mako ke le a whiola mai mamako. O ngolea, o ngol whingalo le kua. Ia le whango se ta se whatua tua ia te ia. Ai a maua le ole wha. Ke lo elo i el tūlanga usi ki e ol keriso. Le ngaka o le a whinga le tua. Se ol peling sese o le lang. O kako o whangau le tua. O ka o whangau winga I kako le ole whavau. O ngole nganga pa ia o le tua. O lana me whai ka o whelo malu le tua. A fa uma ku waenga ki ia le ko wanga wo ya ke ole ele ka ko la ungo ngai kaya la me fai ku mama pi pe ele tu manga ko so le fai la unga ka lo ngai le fela satina nga la unga ka upule kasi yoang es fulu malima ele ka la ngol fai la unga le nga mo ku fai la unga le nga mul mai ai sau o le fe agua le kasi inga ia ka le kalesia ia ka ko ku mau ka ko pi pe ele li o ia lo ia le mamalu sisi ese ale fa mele yonge nga sulima tolu fa o mga fa mainga o ko le upunga o ko kala toa ia te oto e natu mawia o to ia te wa o fo ia te oto
Whapei o le la e le mwhai o na fua pe ana o ia. Pe a whai fo e le mau le vine. E whapei na fo i oto. Pe a whai to te le tu mau ia tia. Only. Kako ke ku mau i le li. Whako a kangia i le mamalu o le atua le. Aisea e mai a ke ia mea uma. O le pa ia o le mamalu o le whane tanga o le sisi le se. E a le atua ia. A kako pipi la ia te ia. O ngā kangia le i o kako ngaka. Malia e o tātou tangata lua. Whai tau ma o le upo le atua. O wangi ngalo e o le upo le akua. Se o ie ma whai ai o ngai ka ofi le mamalu o le atua. E le ma whai o ngai mau ma seisi mea. O lo tu mau ia te ia ma whai tau ma o le upo le atua. Lenga whai mai ele kala le atua nome. Kala le ngā whai. I folfolanga le atua. A whai ko ke makua wha. Longo le siu fonga i ova. E anga ma whai anga pola. Inga umalava o te whai atua ia te oto. I le aso le nei. E leo kai hao. E leo ngafi. Le aso le ngi wai wha longo mai e ka. Wha mole mole. Wha o ngā le upo le atua. E le aia seisi mea. Po le afo lo poko le alo ilo. Le afo le leo lo ngaluenga. Le lei o lo kamao ahinga i o mangaku. O te wha pe atu ia te oe. A le ele upo le atua. E le kapasalo wola mo le lumana ia tai au. Pa mai e makua whaia i le aso ngei. O ngā whasisili le oi ovalo o tua inu umalava le laulangi. Pe ke alu i Australia. Pe ke alu i Lucia. Pe ke alu i Kuwait. Pe ke alu i Falangi. Po sesi me ke alu i ai. E whasili ale a kua oi aisa. E ke iloa le leilanga upu. E ke malama lama i le atua aisa. Wa e iloa le upu le atua. E le ngate nā. E maua foi oi mea uma. E mangu i ai. Whamaia. E o lava iaki oi pe a whai ke whaalongo si ua. Fame e mau me manguia o mai ha oka isi le manga ia me amen e ke moi ala ke lo ke moi manguia e ke kei mai e ke kei orka ka manguia amen e ke fero right le supermarket a orka ka manguia amen le aisa wa fola le ko aisa e lo se tangata e talpelo ai le tua e fola fata no e ia me uma lava fa longo mo sta ile nganga pa ia le tua wa onga ia ka ko e kalesia ia e longa e uskai ai va ai le le Roma valu fa i bosu malfa fa mai au la to umo e te ia le nganga le to o akali ma fa finge la to le to e kai amen e le kai oi e le kai oi seis e kai oi le nganga le to onga ka ua le ka ko fa nga le to la ngol fa i bosu mal fa mai o lo mo ni mamma le nganga yo ta to nganga fa mai ha o fa na wi ta to le to e fa nga u mai ka ko peka yange ngal ka ngaka o makua e mawhai o ngā inga i le tua molonga wala uinga o mele ku whapea tue oe ko anga whikaula kuspa ia ko anga ke whalongo longo mawhai me i kalangoa koe eisa o i e whamatua ina ilo tangata ina i e whaonga ina o he le tua ai manga kufo ila le yonge mo mka upo suma le lua yonge mo whai upo suma le au ila ko umo e na talia o ia ma whaakua kua i longa swafa wai awa koe manguia le e ta ua ila to o whanau a le tua Famei na ia fai po sumal kol. E leo le loko ka nga manga e fanga wai. Ke longa oe. E ke le sau iongo so loko. Nga sau oe o le nganga o le tua mai oe le kalesia. O nga ia le me vala au ngai oe le tua. O ia ka penga i lo tangata. A ia le kai me ke aloi. Ale wa ia kai me ka penga ngai fa makua oe. Inga ia ngalo tangata. Mo le fina ngalo le tua. Famei leo le loto le tangata. Aya. E leo le manga o fo yo le kingo. E leo le e leo kangaka ngā rainga e sau le kalesia. Ngā mai oe le nganga le tua mwhawhangau i ko kongo lo ngā inga. Inga ia whaiar whi ngalo le tua moe. Amene, ia whaiar whi ngalo le tua moe. Whaumale ia i ngā matau po sumal tolo o le momotu se ko nito sumatasi. Whambela upo polo. Mai onga pongo u kiki ai. Ngā o whai me whakai mai kiki. Ngā o manga ko ngaku whakai mai kiki. Ngā o filifili whakai mai kiki. Ai whanongo i ele so o ngal whai upu ngai paulo i le kalesia le. Ai whamela ia. Peka iange. Inga ua au ka ngaka makua. Whamai. Ua au kia. O le mea ngā ngaia. Ua au kia i mea akamaki. Ke langa o mea lenga whakamaki umilo wolanga. E ke le whakangai ngā le mamalu le kua ia kia oi. Maha kua kala ia paulo ngā le kalesia. Ngā au kau kala whakamaki ki. Ngā au manga ku ngaku whakamaki ki. Ngā o filifili whakamaikiki. Ai ngā o kangaka makua. O ngā o kia i leo mea kamaki. Ke lango e le mo mien kamaki e whaia mea le kua. E mo mien kangaka makua.
E ngai le ngal ka o le fanga mo la ka le kua. Ai ka vale ai le hingo le tua ia ke oi. E alanga uming ka vale le kua ia ke oi. E ke le whakanga inga le mamalu le kua laukanga. O le kaime ki whakanga inga le kua. Mai ka mawhai e ke ola me o whola inga mo oi. Ka kalo maanga pongi. Ma fuka i le kapo inga le loko mwhakasi ma lau. Kela ngore si melea. Se ue ke kia i loko. Ko anga mai le loko leu ka kala mea. O kako, se o le kele i o le pase. Kele ngā sisi o kangaka. A o ngā sisi o mai ai o i Australia. Koe fo i mai ai ale mea kasi o lefa maonki. Mo ia. Whawhenga e kupu whawhenga e ola whawhenga ia. Eisa, langa fo langa leka mo whai whakanga lo mawhawhau i o mga koe whai eise mea. A ke le whakanga le mamalu le kua. Se e pulea lo tangata. Wahanga mo mori ngai fiku iei mea o mea kaunga i whai. E ke kau fie le mamalu le atua. Amen. Pai ese le manga i o ngai ke le mo ele pepa. Amen. Se lo fie o wako ngā wela fonga fie mai. Ke ngana ama kanga lau langwa. Ese lo wha uu. Au ke langa oi. Ale wau wawa i aku. Ke langa oi. Se ma kwa susulu mai ale mamalu le akua. Ke langa lau wha kwa ngai oi. Wha au wau i whapea. Amen. Ai le nganga umai i e whapea. To be continue. Se e sau whain koi whaila. Amen. Le ai. You have to do everything. Amen. Onga oea. O le ke kau aweinga le mea lea. O lea. Se o le olo ia ngi po mea. Amen. O oe. O lo kau aweinga le mamalu le atua. Me muli. Whako kua le kua. Whakuanga kanga kapoko a e whapea. Whamai. Ie e whako kua i le atua. Malo loko ako. Loko ako. Ko so o leo langa whai upu whamai. Mai awa fui ke whaalango lango i lo lava ka mai. Ke lango me o ke le mele hanga mele le o lo whaalango lango i lo poko. Ke lango lo poko ngai ngai. E le kai ale poko solmonga le angal kalanga. Whamai, ia e whaalango lango ia ke ia me umalo loko ako. Awa ke whaalango lango lo lava ka mai. Ai whamai whai ubunga soi. Ia e maa whau i o ngala umalava. O ngai ia whaakongkongo ai le ahoban. Amen. Ese le mangi le me ki sau ala fa kongkong mai le kuan me fai amele ongo le kua le lei e fa kongkong ya ke va nga mulmuli nga ola me fai la nga ke alo fai le me nga piko ai ku amen se fai fa le so por kalame fai nga ke me ke kalwa amen ai le nga ka kalo me ai ka ko ke mafuka amen fa longa lo koluse mai fa pe vi o yesu tamale alo le nga pa ya amen le ai fai se lo kaimi la me le fai ele nganga wa o ya ke oi e ia lau me fai fal kanga kanga o ka fa e lau me fai sole amen se fai fa le ia ia me ngala le fai e le lenga e fai ai amen ke no ia lau me fai el memo mo ngai fai se lo ka mi ke kalo i maleko amen ele nga ka fa se mo le loko maulalo a fa longo me kalango ako se ia se loko maulalo e ke kali ai o le kalanga al kusia pe ke un ka bunga e lima kusi mo mai o le mele ia wha maulalo i o kou loko. I lalo le au maloksi o le atua. Wha mai ko aku ia ke me uma ko ke papole ai. Le anga o lai mangaku mai o ia. Wha mai onga po e le kaunga le muai. Wha mai e si kia e o kou e le kua. Amen. O ise me o e papole. O ki whabeaku e koe. A ise me e pole. Wha kanga le kua i lo loto le le tuas. A e kulai mai. A wangi ngalo e ke oi. Wa umal ka kol haunga le te au. Fo i le vi inga ia te ia. Au mea ngai e mahanga kua. Ka kalo mai whalakalaka i le kua. Ma kua kulo tangata i le atua. I e loanga o inga oe. Mai whalongo le siu fongo leli. Whai uelinga i kai au. Se upu se tasi whai a onga tuspa i e whapea. O whai titiele mamalu le atua i le kalesia. A walo ola whal tangata pea le kalesia. Wai kiki le mamalu le atua. Onga lo ola fal kangaka maola fal kingo kangaka o le kalesia. Fa peatu ia te ohe. Ia ola se olanga i whapa ina. Fa moe moe le atua i me uma. Wa usi tia le atua lo tulanga i ala ia ke wiso. Ke mawhaia me uma onga ke wiso. Wa oe tangata manu malo. Ele oe tangata whaia ina. Wa upu ia ione. Ta upu i lima tusi momua e whapea wa o i lato uma. O e whanau mai le atua. E manu malo i lato i le laulangi. O lene foi le manu malo i le laulangi. O lo lato whato tua lea. O lo whato tua. E mawhai e o nei lo atua taiao. Ma le fina ngalo whasino le atua i ate. A mo ini au fonga. A whaiwina le nei sauningi.
Au tu atu lo loto ia tia. Mawhawhawa o ia te oe. O suina le aule nei pesi. This is my desire. Ia tu maulo loto ia tia malono no ta ia tia. Ma iai loa. Wana o ia lawe malia elu mana o i mele lei umalama. Nau iai lo loto. Au whaiwina nei a vea ile nei tai au. O oe o le tau a veini. Le mamalu o le atu. All I have within me, I give you praise. I adore is in you. If I take upole nei te talo mai whape atu lele ielo o tua. Lo tangata le nei mo oe. We whamangalo ia tea. We whamama ia tea. Ina ia whapa ia ina. Mo oe malo malo. Whaftai lau whaolatanga ia Keriso Yesu. O wholawholanga mo au. E ala ilona maliu. O te talia ina le whatuatu. Whaftai mo lau whaolatanga. Wa o whaola ina ai lo tangata. Whaalo te tele ina ai lo neolanga. Ina ia whaonga ina pea. Mo lo lava finangara. O te alofa ia te oi. Tu whatasi lo au. Avela yo sau pati. Toi pati tele ya teia. Toi tu ya yo au fatele sau pati. Ufapa yeina o ele atua. Fatu mawina lo na mamanu. Ma e tausi lo na mamanu lo tangata male kalesia. Awa ole kalesia na mali waike.
ia te oi. E whamanuia iau tangata lo mātou atua. E manutia le ulfafo e anuia la tau fale. Ia manuia i la tau, pulato whanga ia i la tau. Ma ia whamanuia i vanga uma to toile ne yasu. O le mātou walaulo mātou atua. Ia mātou o whaitasi mlau whiolo ia i le mamalu. Ina ia tangia le soifua ma le ola. Ai vi ai olo mātou atua. Mo monga mātou loto. Tu maula o fio mai mātou. I vaenga uma le soifuanga ma la sanga lo whaianei. O lo viinga e foi atu lava ia te oi. Le atua le lei, le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngangasa. Ai alanga le whanau pele, le atua le nei tuaso. Amen. Ia, si mai lau au tau matau leo tele mai tasi lua tolu. Si va, i le glory forever.